Praise the Lord. Ogleleya Jehovah. Mawaipe. Ihe masiba. Ihe tumarie. Ihe momoko. Ogleleya Jehovah. Pastas ke eki. Hallelujah, hallelujah. Kau whawhita whamalo he eki ko hinga koe tau. Kau sia mai ai he whiawhi. Ka koe aha whakoloa kia te tau tōru. Siasi oi Ikuna. Amen. Pea ko sia tu mo fu whaka ofa au pita. I eki te. Tau koe paspasi. Hallelujah, hallelujah. Oku whakawhita lang i he eki ko hinga koe whainga mali e mo ui. Me whakainasa ki tau tōru. Tau au sia mai ai aho koe ni. Pau ku iai hei tai whiawhia me he whaikekau. Siu Tapaevalu to mono ki whamiri. Pehe ki he tokoni whaikekau. Saloni ta mo whamiri. Pehe ki he skeritari Tupou'ila pa mo ki whamiri. Ki tō tāwha tō ape i he seasi o Ikuna. Amen. Pau ato ai tautalo te whiawhia. Nea mona e hene a kaunaha koe ni he wiko osi. Fitalika. O ato e tautale reiki a te koe. Pakawa pastas. Ko hinga koe whetu totonu pendi o ke iai. Nai hanga pe eki ku whaata kia te koe. Ai Saloni koe ni. Sese Ikuna. Ke tau kaunga hiki. Aku wafa eki. I he konga wha osi koe ni. Tau pehe ai tari whiawhia. Ai tō tāko tō ape. I he hope. O me tuku e whainga maari e koe ni. Ke kau whakataha mo ki mautonu. I he tohi anga. Leo Ikuna. Tau pehe ai. Tai whiawhia ki a te mōtolu o mo. Vakaahi mai i he ope. Koe whainga maari e pēni ka te tau tōru. Karistiani. Ke tau kei whanomo ki he leo ofa e eki. I he puonga whakaosi koe ni. Tau pehe ai tai lot whiawhia mōtolu. O mo Vakaahi mai i he ope. Tuka whainga maari e koe ni. I atu ha. Whamalola ki he eki. Koe ngā koe whainga maari e mo ui. Me toa ina sa ki tau tōru. Pau tau wilo ko ne kele sipe. Kege ha tau ngaue. Le lei. Ko iana tau pole ai. Ka tau pole pe i e eiko su kalaisi. Na te kia he kolosi. Ko hinga tu koe tahi. I he whainga maari e koe ni. O kore atu ai ke mōpui kui. Ke lotu. Ka mata ai ngā ui e whiawhi koe. A pata mai koe mauta mai kahe mai. O mau whakita. O māroke te koe koe ura. Koe mānama mo umi he whainga asea ki mau tōru. Mau whiawhia mau kau. Pa mo whai kau si. Pa mo no whamiri. Pa mo toenga asea se le o Ikuna. Eki koe maulotu ia eki. E whiawhi koe ni siso. Ka mata e mau ngāue e whiawhi koe ni e tamau. Mau kore ho pani. Ko hinga koe ngāue ho toa pe eki te mau whai siso. Ke langi ia pe koe i e mea ko toa pe ai hiva. Ai fola mo ui o ka mana ke mau whanu mo siso. Koe maulotu e tamai. Ke le whakaama mauloto, ke tō mai fola. Ke hoko koe baloki me whatontoka.
E que lelei na Malanga, foki pe whakatema ka kiona. I ho wafa sukalais ka mo mawhamu oi. Amen, amen. Wapita ke ki, I whainga maria ko ni. Ko rea tai ke asa. E ni unu mai, tana ke Taufahema furu mo tau mea ofa. Ki ngawe e ki. Amen. Koe whainga maari e ngeu tuku atu. E nā ia hata na hioko hono birthday he wiko o si mo wike atu, mo wike atu. E koe ngā koe sa watwha o speni o me. Ai ka pana ia hau birthday I me ka nai ngalo. Unu mai ki moani e lawa pe whai te kau o toi whai pe hao lotu. Maro kai ke toi ai hata. I whainga maari e koe ni, tau hoko atu ki he hupa mai whakawheta. Whakawheta ki mo toru, ke mo mea, ke mo mono whaara. Malo sisho. Kala ko seo atu o ku mata mama he whaahina. Tēnā ke mau mea tokoni. E kaina, leo Ikuna. Ko tau hau ki saione. Te ke tau hau ta toki loto a. Tuku atu e ngahi mea kotoa pe. Fie mau, ke tau fie. O whakahama e pe o whawhonga a koe mea koe I ho loto. Fie mau, ke tau o te tau hau plastiki ki he lotu. Fie. Ki mua ke tā mai tā mea e hipa whawhelo aki. O kokore atu. Ta whoki hake ki o ta whaki. Ta whoki pe, ta whoki ko kai ke mea koko talatu. Ta whoki, ako I mari whorangi.
Aleluia, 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 Jesus. Profetai em quem, profetai que ele pode. Eu estou aleluia, eu estou a fofa, a fiona. Eu estou tomai que mal fama, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Glória que ele pode, que está na profetai que ele pode. Profetai que ele pode. Aleluia, profetai em quem. Aleluia, aleluia.
whakamalo e te koe sisu. Malo sisu. Koe fua maulongo tu, ai whawhita i whakamalo. Io. Malo i. Ei ki ke langi langi ia pe koe ei. Io. Ia maungau i whia ki koe ni kamai. Whakita. Mauira whapapau, koe langi langi i koe ni ia. Te whawhauki peke te koe. Io. O tau pe mo koe. Malo i. I hua wha. Ako sisu karais ka mo whamo ui. Amen. Amen. Whakita i laki eiti. Whakita. Ki mua ke he hoko mai tōta. Tēnā mai hapa he wholofola. Koe fo i hiwa a manake mau hiwa. Whakita. O pehe mai, ko whiri au. Ko whiri koe. Sia si leo i kuna. Malo i. Ko ta whaka amu ia. Ia ngahi awha au si koe ni. Whakita. Ko kau o hinoa e whiri. Io. Tara mai o toko lahi. Ka koe toko si i pe whiri. Ka koe tau whaka amu ia. Ke whiri katoa si asi leo i Whakita. kuna. Amen. Amen. Hallelujah. Whakita. Malo sisu.
si o mai ki ele ono. Ko hira pe ka Jesus. Mavila. And then. Mavila. Amen. Amen. Kafta eki. Kuna ko ine. Tau yo fa ko fai ke tau no mo wi family la ye eki o tau la vai ke tau. Fi mata ke ai e fias koin. Pa te ke fai e malanga e fias koin ko. Ko le peke to mua. Fa tapu ke afia o tua ko afia o tau to tong. Tapu ke fai fe kau. Kau mato kon fai fe kau. Ka pehe ke sekretari pe mo fai fai ta mata. Ko le ke u fa tapu atu ke si fo funga fai ko to pe pe mo fai fai a fe fine. Au fa tapu ke po te ti koni e fia koen. Ya tu mua ke la ve to e ta fa nau. Ka mo ki na to mo to pe o me ama ya ta ka mo lea. Tau kau kau fa ta e fia koen. Tu mua ke ku fangatu e fatapu takato e fonua pe mo lotu kai atabe le ki fini mo ani ke fai pe aki vai vai pa me folofola e otua ko e folofola e otua ko mo ana ka ko ha pe me ngata e ka na e fias ko tu wa ke la mari e otua e le fanga ka to e le fonga malo amen e fia fili ko to mai e to he ngawe ka apostolo. Ko pai o no uraki. Ai de ko matalau pe me penso no tolu o tuku ke no valo e mesi. Ko to he ngawe ka apostolo. Ko vesi no tolu o pe no falea. Ko ki na tolu e foki. Na nau whakaha ia ki ai hiri hongo whewia. Pea lahi mo mahino e le ngahe whamo oni ko le mo ui. He na ane hāke te nau tolu. I e aho e whaango fulu. Mo ne lea ke ngahe mea nai kau ke pure anga o e otua. Penane kai mo ki nau tolu, o ne tutu uni ai, ke oua te nau hiki me Jerusalema, kai tatari ki he tala ofa ai tamai, aia na ane mea mai, na mou whanohu ki ai ia te au. Pena e papitaiso vai pe e sione, ka koe. Hena e papitaiso vai pe e sione, ka e papitaiso ki mo tolu, aki ai lau maari e maa o di, ai ngahi ahosi. Kiri hangai ahosi. Koia i nā whakataha moia, nā nā whehu i kia te ia, o ne pehe eki. Ko hoto e whakatō i he taimini,
Ai pule anga ma Israeli. Pea folofola kia te. Peane folofola kia te kina tolu. O ki kai a mo tolu ke ilo a ngahi taimi. O ngahi kuonga. Aia ko tala ofa e tamai ki e le whai te riha a ana. I vese hono walu. Ka te mo mau pea e malohi. O ka hifu a la mahi mahono. E te mo tolu. Pea te mo hoko ko mo kau whamo oni. O i kai Jerusalema pe. Kai sitea katoa mo Samaria. Iyo o hako ke ngata ana o hamani. Ko e Profola yo e fiaf koen. O mi pe ke tau whanau mo toko lahi pe ki ai. O gea ki ka venga ko tō mai ke whamaunga me ai. E ki vai no no te whai mak tau tōle e fiaf ni. O tō pea pia me tau wholofola na e lau. I e wahe, o tō e pa me he wholofola na e lau ka wai vesi hono whaa. O pehe, pea na ane kai mo ki nau tolu o ne tūtū ni ai. Ke oua te nau hiki me se sarema. Kai tatari ki he tala ofa ai tamai. Aia na ane mea mai, na amo whanongo ai i ate au. Pea vesi ono ni wa, he na e papi taiso vai pe e sioni. Ka ko papi taiso ki mo tolu, ake a lau maari e maa dioni. I foi kongai, ki foi kongai lea ko ku pehe. Ke mo tatari ki he tala ofa ai tamai. Ko tō mea ke whakareina ki ai, a ki wawahe no nomba ki tau tōnge he whiaf koeni, o pehe mai koe tala ofa ai tamai, pe koe mea ofa ai tamai, koe lau mani e maa ni. Whawhita i ki he eki. Tau ilo o toa pe koe aho enu e Pentekosi, whamanatua, whakamamani lahi e karistiane ko toa pe aho e Pentekosi he aho koeni, kia talu mei tuai, kono whamanatua e aho koeni koe aho e Pentekosi, pe koe e hifo ai lau mani e maa ni. Whawhitai e ki ko ngā koe ne wholofola. O maa pe hao pe ne wholofola ana ia te ia pe. Tara mai e wholofola ka te tau tonu. Koe taimi e ni koe na whanonga whahaere me koe whisu. O ne whanonga koe ke ne kaua ko ngā ku ne ilo pe e whisu. Ai tūkunga ku ia e kaua ko ngā. Pako e ni ne tala i whare na i whaita te ngau tonu. Ke oa moana mo hiki me Jerusalema. Ka oreba ke hoko mai a tala ofa. Pe oreba ke hoko mai, ai mea ofa ai otua ka te moto. Haleluia. Whawhetai ki e ki, tau wanga kotoa pehe ngahi mea ofa, ka tau ngahi a mea ofa ki a birthday, tau wanga kofu ia, ke toki surprise pehe aho ko ia hono oangi ki toko taha ke neha whakaava. Paka ia tau ki mea ofa o tau fufu i pehe, ke toki oangi pehe taimi o fie mao ke oangi ai. Ka koe mea ofa ni a sinisu ke ka wako ngā, na talanga e sinisu e ka te nau tonu, ke mou tatari Jerusalema, e koe mea ofa o mai ka te mou tonu, koe lau maari e maa ono ono. Haleluia! Na teke toi hanga sinisu e kofu i e mea ofa, e oange ki e ka wako ngā, na ni os talanga pe ka te tau tonu, mou tatari heni, e koe mea ofa i ata te mou tonu, koe lau maari e maa ono ono. Haleluia! Whafta e ki Ie pahe o no wape, no ngau e tau apostolo, ko tui koe talano ani po mahino ki e karistiane ko toa pe, hono talano ai a hifo e lau maari e maonioni. Talamai ke taimi ko koe na e whoki mai e kaua ko ngā, ke taimi koe na e amere sinisu ka na nau mou, tāsu ua koe nau whio kono hake kua sinisu ki he langi, talamai na nau mou, tāsu ua e kaua ko ngā. Pe hau e ono angelo talanga te nau tolu, koe mea koe ko mou Vakaahi koe kono ave o sisu, e pehe o mou Vakaahi hono toko mai ka te ngūtolo. Whawhita e ki e eiki. E taimi koe na tuku e ka wako ngā, na e mahino ki a te au he punau e whawhora, taimi na nau sio no ave o sisu, na nau ilo ko mole e whalala a ngā me te ngau tolo. Taimi na nau sio e kono ave o sisu, na keke to ie ha amanaki ka te ngau tolo. He po ave e toko taha koe na e whaia e nau talu hape, na e whaia e mui, pe na e whaia e nau amanaki lele. Koe nea koe toko taha ia koe ako ave ia ke langi. Kai whawheta, koe ngā koe tala ofa na talanga e sinisu ke ka wako ngā, mou nofo mao he. He ko pau ke hifo, pe ai whaki ka te ngotoro ai lau maari e mao ni ono. Awa sinisu e na e toko taha peia, ka koe ne mea o whae, o atua e lau maari e mao ni oni. He ka pau ke o anua mo pita, ki Samaria, e
koe kau toina ka apostolo. Talange sisu, tu koe ke aluau, kai omea mea ofa ko funga ni, koe lau maali e mea ondoni. Whawhita eki. Mai e whawhora, nau nofo koe lau. Whekumi ke lotolotonga e otua, ko nau sio pia nau mata tau wheiwa hano o hake lotolotonga o sisu e te nau tō, ko nau sio mata ki ai. Na nau hapa nau toki ilo ai, tā koe mea koto pena e rea ake sisu, ko hoko pia mo oni. Tā koe ene mea koto pena e wahe, koe mo oni pia. Tara mai e whanawharahi wahe loa, nā nau toki hawa o loto whaka utu mauku. Hallelujah. Nā nau toki hawa loto whaka utu mauku, e nau whiwhiri mo e nau whekumi, ke loto o tonga e otua. Whawheta e ke eiki. Tara mai e whanawharahi, pia nā e lolo tonga pe, e nau whekumi ke loto o tonga e otua. Na hifo e lau maali e maa o yoni. Pe koe aho te kosi. Whawheta e ke eiki. Lau e whawharani. Maa whana noa uloto. O sio koe. Whalpunga kakai ki tau tonu ku whahimo a kai seas Pentekosi. Ka koe na buke mea mai a taka mo lea. E kaua ka whio anga. Ka Pentekosi. Lau e whawharani. Ma te tāua ki hoku loto. Tāua ku tau tonu ku kai koe kau Pentekosi ki tau tonu. Tāua ku tau tonu koe ka kai hoku whanu e lau mali e mao noni. Tāua ku tau makehe angako ki tau tonu ko tau whanu. Koe ka kai hoku tau whanu e lau mali e mao noni. I he taimi hono koto ape. Whawheta e ke eiki. Whawheta e ke eiki. Whakapale wau kai ki ta whanu e lau mali e mao noni. Tāua ki kai ki ta kau taua. E whiohi anga ka kai whaka Pentekosi. Tāua e whaitu hala ki tata autu hai. Heo ki kai ki ta whanu e lau mali e mao noni. I whamiri. Taimi ki ta whanu e lau mali e mao noni. O ku whai mafua ke te lea. O ku whai mafua ke te whakawhia ngai ke tō taha koto ape. Heo mai. Whanu e maa puna e lau mali e mao noni e te nau noni. Na mai taimi na toa lau mani e maononi he loki koe ni. Whawhetai ke e tia tala mai na hao mo ngahi e lelo na manga. Na o lau pe tau ni liu mai lau. Pea kou peheni. Whawhetai ke e ki. Koe toki ngahi e lelo ni a kukai ki ai halo ngutu ku whanga e whatapu. Koe hea leo mai ai ngahi e lelo koe ki ai halo ngutu. He kai ki ai halo ngutu ka paheri kai aha e lelo. Whawhetai lama ali e maononi. O kune malanga e mea hano koto ape. Tara mai ko minau tolu na e whanu e loki. Na nau taki tau hipe. Na nau hao pe ka te minau tolu hano koto ape. Na kai ke pehe ke hao ka mele ka halasi honi. Tara mai na nau taki tau hipe. Sease reo e kuna. Tāko lama ali e maononi. O totonu ke mau e he toho taha koto ape. O kai ka mele ke whai kai ha whawhekiki. O kai ka mele ke whai kai ha tau whewhusi. He koe lama ali e maononi. Ka whakaatape he toho taha koto apea. Kene mau e ia mea ofa ai otua. Koe lama ali e maononi. Whawheta e ke eiki. I he whorofora tāpuaki. Ne hanga whofua tāpuaki ia ke mo'ui. E tau ka alu e tau manatu. Ki he whuke kamata anga. Tana mai na e ngahu he otua ai tangata. Tane he fu. Whatokota mai e tangata. Tana mai na e punoa e otua. O hōki ai ai lau mali. Whakawheta e ke eiki. E taimi na e hō ai ke ai e lau mali e. Na e whakakakato ai nau e o tangata. Na e hui, na e ua na e kakalo. Na e iai ngahi o kani. Pea na e tō e a lue. Ko koe e pia mau e aha koe ni. Na lava ia ke lea, na lava ke stio, na lava ke talanoa. He koe nau ia lau mali e maononi. Na e whakakakato ake e tangata. Ka me he kamata ahanga e mamani koe ni. Na whawheta ke eiki. O kia e matakari ko tui koto ape. Tau ka hao koe me nusi lau kau ilo e matakari koe ne kau mauri. Ko taimi kou ngau whe ilo aki ai, ngau whe ilo aki pe ihu ki he ihu. Ko taimi kou ngau whe ilo aki ai ko te ihu.
Ko hinga na ai fei loki pe he ko mana wa ki he mana. Pe tau whakawhetai, pe tau sio ai ke mālohi o lamali e maoni pe moe mana wa e ko si sukalaisi. Whakawhetai ki he eki. Tara mai, he tohi ko asione, pa koe wahe koe hono ua noa veso no tahi wā pehe ai fuofola. Lolo tonga pe nau tata puni whare. Lolo tonga pe tata puni whare e kau wako ngā e nau mate he mana wahe. O se hao pe mereo talange ko o si tua si suia. Na te kai pike nau tui nau tonu. Lolo tonga pe nau tata puni whare tala mai. Na e tua si sua nau loto ngā. Pea ko ene nere au si oto ofa atu. Whawheta e ki he eki. O te whakahanga te nau tonu. Hono onga ni maa pe mo hono onga wa e. Pea iha osi ko ia pana to talange pe si su ke te nau tonu. Si oto ofa atu. O ne talange e si su ke te nau tonu. Hange koe na te kau mai au he eku tamai. O ku pehepe e tuku atu e au ke te mō tolu. Tala mai, na e hoa si su ke te nau tolu. Pea ne talange ke mō mau lau maari e maa oni oni au. Whakawheta e ki he eki. Whakawheta e ki he eki. Ko eni ai mea ofa o ku fungani. Ko e lau maari e maa oni oni. Ka te tau tolu e kai na lotu Pentekosti. Ka i kai ke te maa o e lau maari e maa oni oni. Pea whakatoa ngai pe ku te Pentekosti koha pe ku te Pentekosti. Pe ku te nofo koha he loto ai Pentekosti. Pe ku te nofo kita he loto ai whakakosti. Hufanga he whakapu. E ku lau ai whawhola ko ni pe nei ngau e ku mo'ui. Ko hai au he loto ngai otua. Ko hawhewhine e Pentekosti au. Ko whanunai he lau maari e maa oni oni. Pe o kui kai. Ko tui ko tau whehuia ka te tau tonu ko tau pēi he whawhkoe. A ki tau tonu ku mo'ui whaka Pentekosti. Pe ku tau whanunai he lau maari e. Pe ku tau whanu e ngai mea kore mo osu e mamani koe ni. Ta noa he whakawa who'ou. Taimi ko nge esi ai e tangata. Ta mai hao pao ai. Ai te walo. Ko halata ai tangata. Nofo nge esi. Ta mai nai aluia toi omi mo e toko fituke. Whawhetaki ki he eki. Kai ngā lotu he whawhkoe. Koe mahu inga ia ke tau whanu ma pehe lau maari e. Ke wana i ai ha space. Ka wana i ha e ria e te walo. Ke ni hanga ue sia e tau mahi mo ui. Ta mai tani wana i awa toi omi mo i nahi lau maari e. Uri e fitu. Ta mai nai ha. Kovi angi ai kimu i he kimu a. Whawhetaki ki he eki. Whawhetaki ki he eki. Tainu tau nofo ai he nofo family. Hau hei fo he ilo he wai fi whanu lau maari e kuse paniki. Hau hei fo e ilo huse paniti whanu lau maari e wai fi. Hau hei fo e tau whanau ki e whanau o ku whanu e lau maari e eki. Ka hei kai whanu noa e lau maari e eki. E sias leo e kuna he whafkoeni. A pahe kai te tau whawhe. Ai lau maari e o e eki. Whawheta eki e eki ko he whafkoeni. Tala mai, tohi a ngā hueka koe wahe hono walu. Taimi koni koe nai. Whengawe aki ai. Ai ka wako ngā hono malanga ake kosperi. He taimi ko koe na whaia e whamoi. Tama e whawholaia. He taimi koe na whaia e pita koe unaki malanga. Nā roi e toko tau wafu. Whawheta eke eki. Pea e aha kotoa pena e roi peka kai kotoa pe. Aha kotoa pe. Tau wha. Tau Vakaahi ai ke mafi pa mo nau e otua. Na whekau e otua e na ilo e otua e mea e snisu e mea e hoko. Kei ke au sia e kau wako ngā. Talaka e snisu teu au au. Kai ome lau maari e maa oni oni ka te moto. Whawheta ki e eiki. He ngau e lahi na whahe lau maari e maa oni oni. Tala mai, he tohe ngau e toko e wahe hono walu. Lolo tonga ko koe. Ahono ngahi whamamahiki ko e saula ko koe. Ai, me kau Sameria, me kau Sinta. Pea nai, oni hoki nau tonu, pea no tonga koe pena. Kei ke hataha ko tau ilo pena, kei ke hataha ia kau ako ngā e whi auki ai. He kau ngā kua ia paula ia kune taki. Pea toho, ai, tau tupu, toho mo se whine mo tangata. O whao pea taa, pea haha, pea tupiri sone ki nau tonu. Ka tamai e wholofola ia, na e whiria Filipe ia, ke auki Sameria. Whawheta e ki he eki. Na mai na whiria Filipe, ka mo tangi mo na awa Filipe ki Sameria. O ka mata kene ako aki, pea ka mata kene malanga aki a sisu, pea mono o hake koe ki he langi. Tala mai na e whanongo. Na e whanongo e kau Sameria ata te ia. Whawheta e ki he eki. Wholofola e otu au, ne tamai ka te tau tolu. Pea taimi kona nau tari ai, ai wholofola ai otu au. Pana iai e tamai o eki ai kono hingo ako Simoni. Tala no e wholofola koe ni, pea o lau e
Samaria. O taimi ko na hawa a Filipe o fai na italoa whakaafu pe mone whaari ka te nautoro ngai ngawa mana ko tō pe panare whakamo uia maki panare papataiso a kau Samaria. Ramai, nai, sai ia pena e manako ai a tō tahaya ko ni. Ia ngā aue koe nai whai a Filipe. Ramai, taimi ko koe nai whanau o mei ai ka wā ko ngā me Jerusalema ko tafoki atu pe ko whanau a Samaria ke whawhora e otua ko wā ko Filipe. Tamai nai tō omirenga kau apostolo. Omirenga kau apostolo a Peter. Pea mosione, tēnā hao papataiso ni nau tōru ake alau Maria maonioni. Namai hao lewa Peter ma mosione, o whaino papataiso pea papataiso, tō taha koto pena na hiri whakinima ki ai, na nau mau e lau Maria maonioni. Ono mai e tamai o eki koe ni, one talange ka Peter, o atu ai kato paanama au Peter, ka ke omi mua ma aku, ke mau e eo foi tifi koe ake, hiri whaki peo ni makata, pene mau e lau Maria maonioni. Koe ne whikau na talange Peter ke tō taha koe ni, ke malaia pea koe mo kato paana. He koe lau Maria e otua, o ki kai whakatawa ki ai paana, whaweta o ke eki. Whaweta i ke eki, koe lau Maria e otua, koe whaki ofa pe otua, maki nau tolong nau whakata ke te ia. Koe lau Maria e otua, whaki otua, maki nau tolong kumi totoa i ke te ia. Mahalo tai heni e whiaf koe ni, os na ina tawa fia mo ta lotu ke mea ta tau i kai peka ni lotu e eki. Os na ina tawa fia mo ta lotu ke ta mau e lau Maria ma ongoni, ke ta mau e loto ai lea ke he mo i kai pe. Whaweta i ke eki. Tala mai e taimi koe na nau lea ke he ai e tō e lau Maria ma ongoni, pe koe tō e aho Pentekosi. Tala mai na nau lea, ai ngai lea ke. Na nau lea i ngai lea o ngai whonua. Tala mai koe kau siu, ko kau lotu motua, na nau iai e wheitu koe a Samaria. Tala mai na nau wheho ia. Wakai koe kau kāreri pia ki nau tonu. Ka koe hako nau lea he ta ngai lea. Ai ngai lea na tau tutupu ke moia ngai whanua na tau tutupu ai. I kai koe na ku nau lea mai aki. Tala mai pena nau manoki, pena e whanau ke ia Pita. Na nau tala ko ki nau tonu ni ko nau hua kawa ia. Talange Pita ni nau tonu. O ki kai a Pita te nau hua kawa ia. He koe tolu heni te. O nau toluna, ko nau whonu he lau Maria mai. Whawhetai he na e whaia e Pita, e le malanga ka koe ne ako naki ka te nau tolu talamai, na nau whanau ko toa peka Pita. Whawhetai ki e eki. He neo au talamoa e whawhola. Ko kau siu, pe ko kau lotu motua. Kana nau whanau ki he whawhola. Whawhetai ki e eki. E motoro koe na Vakaahi mai he atapa mo lea. Tu me moke o lea te motoro ka me wholofola e otua. Lai whaua taimi ko tau nofo i ngai lotu motua. Pe tau pehe, koani pehe e lotu. Ka ko eni na e hawa, lau Maria ma oni, one huhua ka te nau tolo e ngai lea kekehe. Pe na nau ului ai kotoa pe, aki nau tolo e kau siu motua na i Jerusalema. O nau ului ai kotoa pe, o i kai koe nau ului, koe toto o malotu, ka koe nau ului koe nau ilo whapapau, ko eni ai lau Maria e otua. Tama mai na nau whaarea ake ngai lea o whakaofo, tama mai na nau whaarea ake ngai lea o kai ilo mo fua, o ku ilo ki nau tolu na e matu otua. A ngai lea koe ni, na lea ake nau tolu, na e lupa hige loki koe ni na toa lau Maria ma oluna. Na koe whawhetai anga i o tau lau Maria e whiawhini koe o tau whawhetai anga i o tau ilo. Leo mai toa lau Maria i he whakawa who'o. Kana osi kikite peka e palofita i a ko Suherita me whakawa motua. Ko tui ko tau ilo ko toa pe. Kikite palofita ko Suherita me whakawa motua. O puhea e Suheri, whakai o puhea e Tova. I he kuonga whakamui tene huhua hono lau Maria ki he kakano ko toa pe. Hallelujah. Amen. O ki kai ko i kakano pe, ke whiriwhiri kakano, ka ko ele ai palofisai a palofita ko e ni. Tene huhua, i he kuonga whakamui, tene huhua hono lau Maria ki he kakano ko toa pe. Pako whawhetai anga i o tau lau Maria e seso Ikuna i whiaf koe ni. O ku ke kauai, pe au kauai, he mea ofa, o whaki he otua, ai lau Maria ma oni ki hono. Amen. Ki hono siasi. Na ne whaki he loki na lea e kawakonga. Na e alote kawakonga pa na nau hanga o tu whaki atu. Pa na e kai ngata pe Jerusalema. Kai hanei koe me spano ta wholofola he whiaf koe ni. Ka ki siu tea katoa pa mo Samaria. Iyo,
e ao ki ngata anga o mamani se aso Ikuna e fiaskoeni o ka pau te ta ave a laumari e maa ono e eiki o vahe ata te nau tolu o te keke nau ilo ai loto motonga e otua o ko ia e folofola o hao moia e fiaskoeni e whai me mea ia ta whakaloto lahi e fiaskoeni ai hifo e laumari e maa oni pa ko ia e nau tala noa pa mo e nau fiafia pa ko ia hono whakamana tua whakamamani lahi e he karistiane koto a pei mamani mehe kamata anga o kuna whakamana tua e kausiu a toa la maare maoni pe pehe ne hao mo ne tuku au mai o au mai ke ahoni ka tau whakatonga e tau tonu ang tau tonga e pentekosi tako ako ki tau tonuni koe kakai o ki whonu he lau maare maoni pe koe tau makehe anga ia he o ki tau whonu he lau maare maoni pe neo koe hāmea o ki tau whongai he mamani koe ni ka he kai ke lava ke ne wei mua pe ki tau tonu he tau whonu i he lau maare maoni koe whawhetai anga ia ho tau lau maare o tau ilo pau koe lau maare o e otua o kui he wheitu kotoa pe koe lau maare o e otua o kui he loto whare kotoa pe o streslo i Ikuna koe lau maare o e otua o kui he ngawe anga kuke i ai koe lau maare o e otua o kui he wheitu kotoa pe o tau whanonga ki ai whawhetai ki he eiki koe hea kono lau maare pia tau whawhetai pe ki he eiki koe hea koe le wholofola o kune kei whakahino ki tau tolu, o kune kei whakanofo ki tau tolu, ke tau ilo lelei ai, ko hai ki tau tolu, he awhio mai ai otua. Ke tau ilo lelei ai, ko hai ki tau tolu, e hene awhio mai pa koe haa e tanga aue, e whai mai lau maari e otua. Whawheta e ke eiki, he neomope, ne nau tae tui, he neomope nau tō, mo kehe aki, ka koe taimi kona o hake ai, o nau sio matai hono o hake a sisu ki e langi. Tala mai na nau kei tuko ko sio whakamamau hono o hake o sisu. Ono mai e o ngā ko ngā talanga di ngau tolu. O sisu ko e nau mo Vakaahi ki ano o hake e di ngau tolu e pehe tofu pei. Whawhetaki ki e eki hono toi o mai ka di ngau tolu o hange ko ia po koe aoni. Whawhetaki ki e eki, whamiri lahi e eki, koe ne ki wholofola ko tau mai, koe whakaloto lahi pe makitaua, pe a moe whakamanatu pe makitau tolu ai wholofola ai o tua e whiaf koe. Kaku no, pe tō no e wahe a kaunanga whauto tonu pe koe he wholofola ai o tua, he koe wholofola koe moana. Pe whakatawange ka moe lau maari e maani ono e o tua, ke ne nofo ia e te tau tolu, ke ne whaare e tau mahi mo'ui, pa i kai he koe ni pe ka moe kaha o whaata te motoru e o whawhanga o tua. Amen. Pāpita ki i he porfola e a koe ni e waka mahe kaunangani. Kai ke mawhi manu aki maua porfola koe ni nai vai. Kau whakautua pia ku nofo anga, pia whakaukau i e sāpate koe ni, koe sāpate ia o e Pentekosi. Ka koe sāpate ia o ku ulea i Christiane kotoa pe, a nofo ai e lau mari mao moni. Ya koe mea o whaia, o whainasi aki he otua ai Christiane kotoa pe ku nofo ki a te ia. Ka nofo fotua pe o hoki sea, o whanoa ki he wholofola na e maka mai he kaunangani i he biesi wha. Na fotua pe pau sio ki he o wholofola e ua koe ni pe koia pia, na e vahe ai. Ka nofo e ku whakaukau i he ki biesi wha, i he whakamamafa ai ne vahe. Whatoa i ange family he piaki koe ni, a tala ofa e otua, o ku whai ke hele kaunga aue. Ki he kakaina e whiri he otua pa ne hanga whana ki nau tolu. Ki he whetuna nau iaina nau kaka ki he mounga. Pa na e tahaka hai whare ai otua ki nau tolu.
Ta ko whakau ki ai, ko koi a pia muau he aho ko ini. Ka ko whakau ki he taha o wha. Au pehe ki vesi. Pea i he nau whakataha mo ia ngāne te kau kia te kinau tolu, te oua, te nau alu i seu saima. Ka tatari ki he taha o wha, ai tamai. Whakatetai e. Wai kau kastane, whakau ki he ki vesi koni. Wai kau kastane ni, koe o tonga pe ne nofo he seu saima. Ua mawahe ia. Fiu na ia mako fiu ia he tari he ne kore ke o tua. Whanango, mena whakareleke ki vesini. Kai tatari ki e tara ofa ta mai aia na e pe ai e ia o mo whanonga ia te au. Ko e tau whanonga he tamasiko si sukai si e ne ngawe ku whai i he mea whakaoho. O kune whaka ai ngai ufonga ko kui. Kune whakawhanonga ngai teringa kua turi. Tau whanonga pe ai. Ka whanonga leke ki konga ki lala e vesini. He ai e ia o mo whanonga ia te au. Ka tau ka whanonga he ngahi mea ko whai he o tua ke tau ngahi moi. Ka mea utau toi ngau e ai. Ka mea utau toi ngau e ai. Ko teu ke he o tua ke mai ngai tala o whake te ia. Te mua au ki tai. Siki whanonga, i whaiwesi te tā mai. No fo mau i Jerusalema, he te o atu e ngahi tala o wha. Ka tō tonga pe e tau nofo, hanga kia sisu, ko tau mawahe ki tau tonu kia sisu. Tō lahi. Ngai kai siane lahi au pito. O wei e nofo mau he ne whakapapau. Mo whakamo oni kune whai, nofo mau ia sisu. Pesi pe ia. Kai mai heko nope. O toki no whangapa o nofo o whakau e ki vesi. Nā e whakamamapa ai te kau e whiawhi koni. Seu sarem, koe whakawau ke koe pia kuau. Kai tane tōlahi ai ngahi aho ko e. O tonga tau nofo e sisu o tani nono, ko tau mamahi kato. Koe teu pia ke atu e o tua, ai mea, ai pare ke atu a te koe, mamahi ko au. Whaapetai lahi. Tā koe tā nofo i he lotonga o tua, hifo mahalo lau maria ai o whamana koe ngai aho wani ngai satola. Koe kai tane tēmu nofo e lau maria o tua. Tau hau maringi mai ngai, tape mai ngai, tāpua kia. O teu te he o tua, tēne fuaki kia te koe. Whaapetai koe tā maria kai tane. O ulave ngai te kawe a. Fuaki. Nā whapata tole lau mare maru. Ua, halo e mea o te whanau. Amoi ai, o te kau i pia koe, no whamau, i Jerusalema. He teu watu ka te koe, ka tā ofa. Whawheta. Mahalo mo si iso. Kuka tahena ngahi, bahe o ne tāpati e ku mo'ui. Ka ulahe ki te kulau tohi i wahi koe. Iae aho, whakamāpo koe tā ngāwe. Iai a. E whakamāpo koe potua e tā ngāwe. Rea ia tohi ngāwe. Ngai ringi iwe au mare no whainasa ke kau apostolo. Te koe pia moau ia. Koe apostolo koe. Apostolo. Koui koe eki. Awe e reo o wha i mamani. Vai iai aho te mihana whakamāpo opo ki tau. E tā ngāwe. Koe iai. Tohi e apostolo e kau hau. Iai aho te mihana whakamāpo opo ki tau. E tā ngāwe o whai i mamani. Whakitaka. Nā o whai a kā e whanui e whiaka koe ni. Whakapapau e tā mou i e riki. Koe ia maringi ngai ai tā ngāwe o whai a te ia. Tā wā ki kai koe, tā wā ki kai. Koe ia, te kau mehe kau hiwa. A ngai hiwa, e whakasoa sake, ata mua koe ni. Aha o whakau ngau te kau e whiaka koe ni. Tahaini. Kia te koe pia moau, a te kau e whiaka koe. Tā o whai nei whai o tu ake kau apostolo. Nā rou nau teu ke nau whai e ngau e eki. Ka tala pe ia he kakai o ku nofo ki kono lau maari.
kuha o make he pia. O whakataina ia he o tua. Ia fia ia he taini ia moe kōpa toate. Hanga tānga e me mo. Kai aho ia. E hanga e whama o ta ngau o whai. Whakataila. Whawhei koe. Inua koe. Whai haroko ni koe. Hanga koe o ke mea mehe a tāpea moe ia. Nea ne te me te o ke mea ia. Whai aro. Whao kakitaio ia. Whaka hua koe. Whai aro koe mea. Heni o Petkau. Saloni kuki ta mokita. Whai aro.
fitai lahi koe mau hao tua ku moui. Mau hao tua ko mau seunga ia. Whai ai o hinhoi e mau moui. E mama ia e homa hala wha moui. Hutu ai koe mamahi ku mahani. Ke mau whonu maho hua e mau nofo e lau mani e mau noni o e apiona. Mahalo ua sisu e o whalahi. I kai ke totongi whakatatau ki he mau whapehonaki. Ai mesi o e alo ofa e apiona. Ake te whai me mua sisu. Hifo e purupuru fungane e apiona whapurupuru a ki mau tonu. Ia mau tāu ai ta mhofi na mau. Eke ku mau whamanola kene koe koe whainga mari e ia koe. Nge koe whikau e fiatu koe. Koe mua kua ke mau kei unu kane koe. E koe ia hala moni tanue mui te a Fiona. I he mau lare ai, i he lau mare mau noni. Ange koe ngai sabato e aho, vai aho koe ni whamanatu e he ngai sasi koto a be. Ai kifo e lau mare mau noni o whainasi aku. Ngahi lau mare e ku nofo kai te ia. Ia e lua ko mau whamarola kane koe he whainga mari o e moui. Ia e ko hanga kane koe he fiafu koe. I ngana ko whare wa kua pēr leo e Ikuna. Tua kena uke i tinga ka kato kane koe. Ko koe ku tafe te mea i ho mau whakamonu ia. Whainga pengina kotoa e singa to whare kotoa pē. O kina utolu i kena mau tengi whataha e fiafu koe. Ai ke puli pe mounga ke fofonga mesi o ya Fiona. Ege o mau hanga tane koe ke fo hanga pa pongina. Ma pelu o mau sino mahamano lo he kouri e fia koe. Kuke mau malo la fat mala fata ha pe lau mare o ya Fiona pong mono ngai patongia keke. Mai hai mamalo. Fua ko ngai patongia pa pe we hanga faina se ke mau moi. Ege mau ke takapa te mua ka te koe. Nea o e mau tātau e mau whawhi hana ki he mesa e a Fiona. Ai ke ngaham ki mau tolu. E mau whiunga mo tāu ka mo ho whikau he fia koe. E ke u mau ke whawhoki pe ka te koe leino me langlangi. E wafa pe o alo ia sisu klaisi. Ka ko mau whamo ui. E meni. Ka kere so tau ke ko sisu klaisi. Loko ia hawa lo whae te ki mau tolu o na hiri a whai beo tangata e meni awa pita mama loa koki e kau tāmea a venau ke lau lau